Amasan, Nampi Media YouTube channel hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni kho hi video hi ajat chom beh hung hi ding ahin. Phat masa jong chun kah khat le nam sunga mi hetthei tah ahilou le nam ngailu tah ho hi kihoupina ana kinei jin. Tuni kho jong hin, aiti a social media a kiti le video ho a kimu khalou. Ahivanga, Facebook la hihen lang, WhatsApp la hijongle, article hoitah tah ana jih, nam ngailu tah khat. Tuni Pu Sanchongmang Kholian Haokip toh hin, kihoulimna chomcha kahin nei hon ding ahin. Ama hi nam ngailu tah kiu hilou a, writing skill hihen ipi hijongle, article ahin jih ji ho hi simnom aum thei lheh jingin, nam ngailu tah khat ahi jeh a hi tuni kho hi, ama a kona ipi asei nom am, ipi lunggel nei am ti ho hi, inam sung u dinmun toh kitoh a, ipi ipi asei nom am ti ho hi, chomcha kihoulimna kahin nei hon ding ahin. Amasapen in hepa, hiche Nampi Media YouTube channel hin lemna kanei na. Kihoupi thei dinga nahung nop jin, hiche YouTube channel a hin kipa thu kahin seiyin, lem jong kahin lem e. Kakipah e. Nomtah a kihoulim ding ahin na hepu. Amasapen in nangma self introduction ti ding ham, namin, nakhomin ahilou le, ji le cha nei nahi tam ti ho, achomlam tah introduction nahin nei ding ham. Nahin nei thei ding ham na. Nei thei e. Kakipah e, Nampi Media in ima kihi jongle, nampi gam le nam a dinga hetthei tah mihem chu kihi hijongle, hitabang nahin gelkhoh uva, talk show type thim diuva, noma kihoulimpi dinga, Nampi Media mina nahung kalson jeh uvin, nachung uva kakipah in, Nampi Media YouTube channel jong Pathen in phatthei boh hen. Kei chu Sanchongmang Kholian Haokip ahi ti chu ihetauvin. Kei chu lekha jih kahin, chuteng le jinei chanei kahitan. Chanu khat toh chapa ni kanei je. Chan chu ahi. Nakhomin hoilai, nakhomin pen? Kei kachenna hi Sadar Hills Vakan, Vakan a kachen ahin. Ahinla Vakan hi ningkum May lha kichai kon lam chun hung kibulu in. Tutu hin Gangpijang Sadar Hills Saikul Subdivision sunga Gangpijang mun a kacheng in. Kacheng e ti chu permanent a cheng chu kahi deh pon. Hijongle, a Gangpijang jong chu kei dinga kasopi kho hi thotho. Koi chom kho hilou. Hoiya cheng jongle kakho hi thotho ahi a chu hilai mun a hi communication, means of communication and transport kiti ho hi nom in tin ahile. Hilai a hi chomkhat kakingoi cho ahi. Oh, kipa me. Achomlam tah introduction nahin bolna, kipa thu hung kisei in. Tuna ban hung chalai na pu. Article nahin jih jin ho ahilou le, thil ho nahin jih jin ho a khun namin hi Pu Sanchongmang Kholian Haokip akiti jin na. Pu Mangkholian Haokip mo ti jing thei lou ham na. Ipi jeh a, Sanchong chu gajao khal khal ham na. Ipa hi nahin sei thei ding ham? Oh. Kipa ume. Comment phabep ma jong chu kamu thouvin. Ibola Sanchong Mangkholian jao khel khel ham. Mangkholian mo ti jing thei lou ham. Mangkholian Haokip ti jing thei lou, Sanchong chu ipi hi chom ham. Ole Sanchong chu ipi hi a nangaisang dehset ham ti jong aumin. Kei hi Haokip lah a Sanchong ho kahin. A Sanchong chu kaga ngaisang dehset jong chu ahi deh pon. Sanchong chu vannoi a tahlang ding, loupi sah ding kati jong ahi deh pon. Mangkholian hi akitam behseh jengin. Hijeh chun lekha jih jong aumin, thusei them jong aumin, miching mithem jong aumin. Hijeh chun Mangkholian amo tamtah jeh chun Sanchong lah a chu hitobang chu ha um behseh lou lekha jih chu. Hijeh chun a Sanchong chu kijaosah henlang le themkhat gachom diuvin tin. Mo Mangkholian dang khat jong chun thil ahin jih khel khat chu kei kingoh thei. Kei jih khel, kei sei khel, kei mitmona khat jong chu Mangkholian dang kingoh thei. Hijeh chun mi het, min eihetna thei dinga chu Mangkholian tampi um jongle, ama hi jih mong ahi. Seikhel kanei ahi jongle, bolkhel, jihkhel kanei jongle, chepa mitmo ahi, chepa bol ahi ti hetna thei ding khat na chu, a Sanchong Mangkholian ti chu mi chom jep ma dinga chu themkhat aga chom jep diu ding deisahna jal a chu Sanchong Mangkholian Haokip tia chu kajih ahi. Oh, nahin hilchen tan kipa um lheh jengin na. Abang kaloi ho, Aphung min angailu di sane ahilou le, jat jat ho agel ji hin na. Nangman hita, keima mong mong in, hiche kakikoi lou ahile, jo khat le kamin kibahpi khat tou chun thil khat sukhel le kei kingoh ding, ti tabang lang hin na. Kicheh seh le nahil chen dan kipa um in na. Tuna ban hung chal le hin. Na title hi freelance writer la kitin na. Freelance writer chu ipi kiseina ham na. Chomlam tah a nahil chen thei ding ham na. Kipa um e. Freelance writer kiti hi sap pao ahin. Eiho pao a sei dinga chu numei chapang het thei ding kisei henlang le. Koiman angense jong hilou. Organization angense jong hilou. Kuki Inpi ahilou le civil society organization jat chom chom in angense a. Hiche seiyin, hiche bolin, hiche jin tia angense jong hidih lou. Ama lama own free will a. Ama lama own sponsor kibol a. Sponsor hin bol chom jong um hidih lou. That's a freelance ti chu. Ama lungcham tah a. Koima vetsuina noiya um talou a. Aman alunggel khat chu asei lhah, ajih lhah. Hiche chu lekha jih kahi jeh a chu. Koima sponsor jong um lou. Koima eingense jong hilou. Hijeh a chu freelance writer tia kakiminvo ahi. Oh, kipa um e. Lekha nahin jih ji ho, article nahin jih ji ho hi, mi atamjo hin Pu Mangkholen, Pu Sanchomang Kholian Haokip article ahi ting le, article sim nom lou beh ho chun nang jih ahi ting le hin aga sim ji tabang khat khat um in na. Writing skill lang hi jilna nanei am ahilou le, itia nahung kipat ham na ti ho jong nahin sei thei ding ham? Oh, kakipah e. Lekha jih them tah hi jongleng tuti tah lom a ga pachat thei le ga papoh thei chu hi jongleng nampi media in Kuki mipi thalhenga lekha jih them dan a neihin pachat jeh uvin kei jong kakipah in kakitilkhou chom in. Kei hi class 12 bu 12 kachai a patna lekha jih hung kipan kahin. Hiche hi kei hin kajil jong ahipon, ahivanga Pathen a kona talent eikipe khat ahi. Ajeh chu keiman lekha hi kajih teng le achamcham a kalungthim a hiche jih in, hiche bol in ti khat eihung kiseipeh um. Eihung kiseipeh phat na kichai a le chun ka knowledge jong um behseh talou tabang. Pen le che kasuhto phot phot na le chun idea chu apetna hung pot jeng acham a ti tabang khat Pathen a kon ahin. Kei a kona vang chu hetna chihna ipi ham sangtah nei jong kahi deh pon. Pathen in ipi ham khat lekha jih thepna neo khat chu eipeh ahin. Hiche eipehna chu kamanchah a, hetlou, mi hetlou ho ga thejal ding ti ho hi keima chepi ahi. Okay. Ale article khat najihna ho pung ijat ho vel nasuhlut ji am? Article hin apoh in. Ahin article asao thei ma le, sao hen lang chom jongle. Min vang iti asuhmang ham vang kahepon. Vannoi pumpi in asim ding ahitah jeh in. Chuteng le, adihlou jong kijih theilou. Chuteng le, historical background ho jong vet ngai in. Thil jouse adih chet chet ngai ahi jeh chun. Kei vangin pung 2, anem pen in pung 2 chunglam kasumang e. Pung 2 chunglam na? Pung 2, nem pen a. Hepa, itobang mi ho khu writer dihtah kiti am na? Writer dihtah kiti hi, mi jouse hi, lekha jih jouse chu sappao a writer kiti na chu. Ahivanga writer dihtah kiti chu, ama events dungjuiya, aphat aphat dungjuiya thil jih them ho hi, writer kiti chu. For example, Good Friday teng le Good Friday topic bou ngeitah a jih a. Chong chu mo jih jih hilou. Bible dungjuiya. Chavang Kut teng le Chavang Kut thu. Christmas teng le Christmas. Chuteng le gal le tol teng le gal le tol. Ateng le government toh, India government toh, eiho kikah a thil khat aum teng le, aphat dungjui, ahuinun dungjuiya kitoh chat chat na, dih chat chat na lekha jih ho hi. Lekha jih them kiti in, chuteng le writer kiti in, chuteng le ngeisel a jih ding. Ateng le numei chapang in asim doh jongle, asim jeng thei. Miching mithem chun ahile, kijih them behseh hijongle, amat toh jeng ding ahin. Numei chapang in jong asim a le ahet jeng thei. Chuteng le, lekha sim lou, mimol, kammol, chuteng le Bible sim thei ham ham mai mai in, asim jongle, understand pai jeng thei, ajih doh thei ho. Hi, point to point a, phat tahsel a, vannoi het thei dinga jih doh thei ho hi, writer dihtah ahi tin kagel in ahi ken. Nangma kigel dan a, nang hi writer dihtah kahi e nakiti thei am, ahilou le, lhinglel nakisah dih tho? Kei jong hi lhinglel kakisah e, ajeh ipi ham itile. Leiset a hi kachamkim tai ti leiset a umlou ahi. Kei jong chun Pathen in eipeh ahi katina vanga chu, kamaron kamareng chu phat jouse ni susim a kamo jiji thei lou ahi. Iche le ivale na, imutna, inatohna, ilou konna, ithingpohna a kigel a hiche pi hi nampin hetlou khoh bouve. Miching chu kahipoi. Hijongle, hiche hi mipin hetlou khoh e. Hetsah lou khoh e nahi. Akisei phung lou le koiham ahe ding, tia Bible in asei banga chu. Hitabang lungthim chu um teng le, keiman jong kahin jih pan ji ahi. Ok. Meitei gal sunga hi article hi ijat ho tabang najih doh tam? Hijat chat ti ho vang kasei thei pon, ahivang tam vang atam thim lheh tan ahi. Ahinla, kei min mong mong a kajih hi jong atam thouvin, mi in neijih peh in. Lungset tah in neijih peh in lang, keima min in neijih peh in, tia sei hi atam in. Hia chu mi min a kajih peh jong aum in ahi. Najih peh ho chu charge nalah jeh ham ahilou le free a najih peh? Charge jong kala deh poi. Hiche a hi charge jong um chom pon, chuteng le, na lekha jih chu iti sei dam, ama in credit chu akilah nom hi dam. Ahilou le, ipi ham chu kahe tapoi. Hijongle mi khat in, keima min in, Oja pu, ahilou le kanao, chapa, tupa. Hiche chu, ahilou le golpa. Keima min in hiche chu hin jih teitei jin. Keima min in Chavang Kut thu hin jih in. Keima min in nam thu hin jih in. Najih ding dan chu hiti ahi, tia kama hin sei a. Keima mi min a kajih. Ajih chu la kei kahi, ti jong hi atam thim lheh na hi. Tuchung Meitei gal a article najih ho lah dinga hi, nangma gel dan a, najih hoi pen, ahilou le, nalungsung tongkha pen article najih doh um am, ipi ham cheng chun nahin sei thei dem? Tam thimpi vang aum in, hiche lah a hi, Might is right kiti khat. Chom lam ta a. Ahat pa chu thim chang jeng. Ahat pa chu adih hi jeng. Dan dungjuia, legal process dungjuia, koi hi thim a, koi hi ching a, koi hi iti am ti kikholna jong um behseh lou. Ahat pa chu neo laiya ikibel a. Ahat pa chu boss kai jeng. Ball nei pa chu itobang sports nop bet ta hijongle, ball nei pa hung lunglhai lou le, football akilah le, kinga jeng. Hiche khang lai chu might is right kiti ahin. Might le hatna. Right, adih, ahat pa chu adih hi jeng. Aching hai ngol ham ipi ham jong kikhol talou. Hiche thupi might is right kiti kajih pa vang khu, kei jong kalung alhai jin ahi. Article najih doh ho hi lekhabu a semdoh ding lunggel nanei ji am? Lekhabu a semdoh ding lunggel kanei jin ahivangin kei hi kiseimona jat chom chom kanei jin, aboi jin ahinla. Phone a umdan ahi jeh chun nikho khat teng le igamsung u chamna lungmonna hung um a, Meitei gal ho ahung kichai a, ahi teng vang le compile bol khom a, so ding vang kanom e. Kipa me, hiche article najih jeh u hi gel a le, agel thei ji le en, asim le asim lou hi akikhen na. Koim khat nu, koim khat pa chu article min thu gil tah tah ahin jih jeh ho, sim lou khat toh, asim khat chu hetna chu kikhe bat ahin na. Kei jong jan hi vel a chu kahin sim ahin, nang jih jeh ho hi, chan gem khat nin, eiho Manipur, Meitei gal umdan hi themkhat kahe dom in na. Kipa thu jong kahin sei in, nang khel jeh ho. Kaga sim chu, katha jong nom hot jing in. Facebook hi ipi ti na kihon a mi het thei dinga nahin sei thei dem pa? Facebook hi keiman open tah a. Kon khat hin account jat chom chom aman. Account chom khat aman a, kon khat achom khat aman a, chuchu hilou. Kei a chu Mangkholen Haokip ta, open tah a, kalim jong katah pal jeng. Koima kisel chet chu ti um talou. Mitmona ahilou le, bulput henlhahna, kimatna ding, thina manna thei um a jongle, kakimaitopi ding hi mai jeng. Min phatna um a jongle, kakimaitopi ding hi mai jeng. Account gu le le, ahilou le, account chom sem a, muntin gamtin a thil bol le le ho kahilou. Open tah a, lhangphong tah a kahin jeng ahi kei. Oh, fake account mang lou a na. Fake account kiti chu ngai jong kangai nom lou ahi jeng in ahi. Oh, okay. Ka number jong kakhel ngailou. Smartphone ahung doh til a pat na, smartphone hilou a. Manipur a hi mobile phone choi thei hung hi a pat na, ka number chu tuchan kakhel talou. Mansahna bang ama jong chu mama chu. Vannoi in ahet jeng. Hitia chu lhangphong tah a kisel chet chu kiti ho um lou a ka um ahi. Password ho, number ho, phatea na kimel chil le Facebook account chu mang lou ding ti. Mang talou. Tulai Facebook ho jong hi mi hacker hon a hack nom uvin na. Facebook jong Pathen hin kiven tup min nang na thil ho apa mai le jing in. Tun aban hung sal le hen na pa. Tuni kho i kihoulim hon hi, nangma lunggel a na, na kipa mai lou a le, kidang na sa am na, chong nan sei thei dan, chom lam tha. Kei jong ka kipah e, surprise tah a, Nampi Media in, imacha hilou kei, hetna chihna jong sangtah nei jong ka hilou. Nam ngailu vang chu ka hi thouvin, ahivanga nam ka ngailut lheh vangin, kei a kona pehdoh ding, phaldoh ding, nampi a dinga, hiti ding khati ding ahitai tia, sum le pai sana dangka, mi genthei ka jin ka podoh jou pon. Asunggil a vang chun, jo chanin keiman jong, keima base level in, keima level ti chu, keima ka tuh ka kite a, keima level a chu keiman jong, akham kham a chu ka bol thei sun chu ka bol ahin. Ahinlah tuni chan geiya, mi genthei ka hi jeh chun, imacha lendoh ding, pehdoh ding ka neilou pa jeh hin, bou kiphatlamna ka nei jin. Ahinlah, ima hi hih jongleng, Nampi Media in, ka koma, chomkhat kihoulimpi dinga, nei hung tep jeh u hi keima in, ka sumil lou ding ahi. Kipa thu kahin phong e. Kipa me. Hepu, ka le hepu katin, ka le hepa katin, hethem jing in lang na. Akhoh poi, akhoh poi. Article kijih hin ichan a natoh jou am? Article hi konkhat in thusim kijih dan in iman ngaito hih jongle, hoitesel a ijih ahile chun, article hi amo jiji ho vang kahepoi. Akum alha kitoh chan ahi ngai. Chuteng le fact ahi ngai. Historical background dungjuiya vet ngai. Bible thu ahi phat jongle chun Bible text toh kitoh chan ahi ngai. Ijih khel tha na le chun nampi bungbu a kitung thei. Ijih khel tha na le chun ei jong kiminse deh. Ajih pa jong, asim ho jong kipui chavai thei. Adih dih a khangthah lekha sim ho dih dih chu, kapu kapan hitin ajih mong mong e tia pansahna neiya, sumil talou hela, in ijih dih lou khat chu aumin, in jong lekha isim laiya, thinglhanga school kai laiya, oiya ho, lekha them behseh lou, oiya kimoh lah lah ho, tuchan geiya amo sei chu kichepi a langa la dih talou jong aumin, tabang ahi a chu hiche hi na vang nasatah a toh ahi. Phatah a isim ahile, hiche chu ichepi ahile, nasatah article hin miching ho dinga kalson be na ahi. Mingol ho dinga vang chu ahile, song chunga tui kisung tabang bep bou chu. Akilah thim dinga chu malama kalson be na thei na. Malama kalson be na thei. Kipa me. Article nahin jih chungchang thudol lang chu hichen dan khat in ngai tin na. Tun aban question nan kidoh be tari le. Nam ngailu tah khat nahi in article jih ho jong akivet na hile, nam ngailu tah mi nahi hoitah na kihen hijeh chun, tuchung igal hoi hi huinun dan, mipi chahlo dan jong hin hetthei ding katahsan in na pa. Hijeh chun, Meitei gal hin na, nangma gel dan a kon ahin patdoh ham chule, kum ijat ho tabang hung lut dinga nagel ham? Meitei gal hi amahon asei le, Kukite patdoh ahi ti. Kukiten eihon isei le, Meitei ho patdoh ahi kiti ahi. Ahivang Meitei ho patdoh ahi chu hetsa ahi jeng in. Amahon kangvai a, in ahin hal uva, gari ahin suhset uva. Hibang se hung suh phat uva chu kiboina, hiche fighting chu hung kipan ahi. Hiche chu gasei dinga Manipur pumpi ahin hol ding vanga, gambeh khat a kipan Churachandpur Lamka, Tulbung kangvai a kipan ahi bouve. Location neocha a kipan. Akin ho jong mi themcha ahi nalai bou chu. State government hi Biren sorkar hi government dudah hihen lang, gamdang government tabang hihen lang le, one, two, three a suhbit jeng thei. Phalmit jeng thei. Chenmit jeng thei. Alang alanga, eiho kina thei ihi pouvin ahi, koiham kina nahin pandoh ati a. Sepai sol lutna. Gangchal a mi athip jeng thei ahin. Hia chu Bishnupur district a SP lamkaina a hon jong hung uva. Koimo ham thim ham ti um talouva. Mi ahin mo kap kap kit nau le. Churachandpur langa hon jong, police hon jong. Ahita chu police le police jong hung kidou tabang a um ta. Ale mipi jong hicha chu asosanga chu ding le false propaganda khat. Propaganda dihlou tah khat, eiho pao a thulamleng dihlou tah khat chu. Phai sunga hi Churachandpur Medical College, chuteng le mun chom chom a numei chapang, Meitei numei chapang, simlai chapang ho, nurse ho, chuteng le medical jil ho, athat uvin rape abol tauve, asuse uvin chuti khati tia ho. An kithan sao le Meitei ho chun, jeh chu eiho JNIMS a nurse ho, RIMS a nurse ho, chuteng le SIJA a ho. Hilanga bon, Lamka langa bon ka nam mite rape akibol thei ja, akitha thei ja hile. Hung hoi lou ding ahi ati uva. Phai sunga vutvai khu an tun uva. In an hal uva. Numei chapang gep tel tul an lha uva. Athao toh mat u toh. Hia chu chu gal hung kipat ahi. Chu chu Kuki ten apatdoh ahi ti kiti ding. Chu chu ahi. Ahinla, neidoh chu ani channa chu ahile. Pathen vang chu kihi pon, koimacha seithei um pon tin. Vannoi leiset a miching pen Leng Solomon in jong seithei pon tin. Itile kichai ding ham ti hi question len tah ahi. Mipi in angainom pen ahi. Ahijongle, kimo vang kimo chai lou ding. Ahi chu kimo chai thei lou hel ding. Among lungdam talou, ihong kilungdam talou. Hui phat thei louva, ponse kibot e tabang. Akibot e ti la chu hui nom ahin. Tua hi ja gam ahi ta jeh chu. Lhom pen a kum li kum nga vang lut ding ahi. Hi vang kasei nom e. Kum li kum nga lut dingin nangma gel dan ahi jingin na. Hijong hi maithei hin, Meitei gal hung kipat dan chomcha nahin hilchen chunga hung kipa thu hung kisei in na. Ahile, aban hung kidoh be le, SoO group lamkai ho koma na. Eiho sunga SoO group lamkai ho koma ipi lunggel na, ipi seinom na nei am na? Eiho SoO group hi, eiho hi Kuki chate hi, thengsel a sei dinga tutua hi KNO toh UPF a kingam. Toh, ajeh chu toh, India government toh, eiho kikah a toh hi. UPF le KNO in akhut a choi chu. Amani tailou chu choi thei ding dang jong umlou. Alang tua KSO tile Kuki Inpi, ITLF, CoTU kiti ho hi civil society organization bou hi a kati. Chuteng le ijakai semtuh ding le lhai ding le chol ding, ijakai vetup dinga bou chu um thu hi a. Amipi toh hin direct talk hilou chu India government. Hiche hi suspension of operation, SoO kiti hi, hiche level a hi, hiche through a chu talk hi chelhah lai tah hi a. Amaho vang hin memorandum apeh u ta chu. Keiho hi Meitei te toh chengkhom thei kahi tapouve. Kinungvop khom thei kahi tapouve. Ajeh chu amaho noiya um thei jong kahi tapouve. Eithat uvin, eiman tauvin, kaboi tauve. Iti kakigop khom kit diu ham? Administration khat noiya iti kaum khom diu ham? Hithei mong mong taponte tia. Ahithei louna ajeh point 1, 2, 3 tia phat tah a ajeh uva. Apeh u ahi. Jou le nal jeh jong umlou, hapbe jong umlou, lahdoh jong umlou va. Athil jeh ho apeh lut ho vang chu lunglhai um tah. Mipi jong kipah ahi. Ahinla ipi lut tauve. Hiche chu kingah maimai hitai. Respond hi. India government a kona donbutna hi. Ahinla eiho hin ibol diuva kadei tah khat. Hiche SoO group lamkai ho koma ipi navailhah nom am ti nasei khat chu. Kavailhah nom khat vang aume. Miching tah, ahiloule thulah thei tah, hi hih jongleng. Amahon jong gel hen lang hile, o, kasopipa u hin, hiche asei hi dih tho ding pha be, ati nadiuvin. Ipi ham tile, memorandum akipe tai tia mo um thim ding hilou. Akipe chu itobang tam, tia, vil humhal. Phot jing kei. Angai jin ahi. Ajeh in tile, akiphot jing kei louva le chun min, akoi ap dan thei chu la. Prime Minister koma ijat vei nakipe hitam, na kati toh kibui chungchang u, memorandum jong chu kati. Avel a Prime Minister lang kikhel, kikhel, kikhel jeng. Akipe masa ho jong thi gam ta. Atua ho jong kipe kit. Ahivang kidon poi kati. Ipi ham tile nungvil na umlou chu. Sap khat koma, leng khat koma, for example, nang ham khat hi, ahilou kei ham khat hi MLA ihi lhon tai ti taute. Mi khat in them khat athum tai. Ahin thumna lekha chu ikoi ding chu, isim ding chu, igelkhoh ding a chu jongle, hung dongdon ta hih beh le. Einin jong isuhmil ding ta chu la. Thil dang a nakisah boi ding tai kati. Amavang itobang tam, itobang tam ta jingkah nilhah hung kivil gun kei teng le. He, sopi hi theida um e, bolpeh doh u te. Pe doh u hite. Ipe lou diuva jong phaten, Lungthim lungna va in, na kipe pouvin te nao hitin, sei theng jeng u te. I gel kho lou kho e, sei sei jeng uve, ti khat na um ahi chu. Mi min a jal a. Pathen koma kitao tabang hi chu. Khatvei kitao chu a chu kidoh hilou chu. Jingkah nilhah i tao, i tao, i tao, i tao ban uva. Pathen ei lungset nauva, hing le dam a i um thei u hi bou chu. Hitabang chan a chu, India government koma jong, SoO group lamkai hon memorandum apeh chu. Akipe tai ta, lungmong sel a i um kalse u vang chu. Koiman nahsah vang neilou ding chu. Vil jing ding. Kuki Inpi Delhi ngen sei thei ham, or any person ngen sei thei ham. Ipi ham akipei khat chu ngen sei uva, amahon jong thalheng a representative um ahi kati. Amaho chun avil humhal jing teng le, sal itobang tam. Ti khat aum jing jing teng le vang chun, itin ama jong le. Pathen in thil thum u vang hi, ihin pe uvin te ti hi, kinepna lentah kanei jin ahi. Separate administration imu diu kinepna nanei na? Ken vang kinepna lentah kanei jin. Ahin chu chu mihem kinepna bou ahi. Ahivang ken vang kinepna kanei ji. Ijeh inem itile, Meitei te toh hin kichamna um hen lang hijongle, masang lai banga phai gaphah na thei, Imphal gaphah na thei, Meitei te toh lungmong tah a ichenna diu hi kum 20 beh hung lut ding chu. Ajeh chu example khat peng leng. Naga te toh hin 1993 a hi idi kiboi u chu. I sopiu, songko ho toh. I pu i pa te hon gal leng jong atiuvin, milong jong atiuvin, songko jong atiuvin. Assam a kiche uva, achal song tabang khat a ho kihoi jiu chu. Jao songko, songko atiu chu. Ajong lam ho teni kiboi uva hi, 1992 kum kichai kona hi kiboi pan ahin. Akhohset lai tah chu 1993. Amaho toh hin ikisah uvin, ikiboi uvin. Iti sei dam, ahat jo jong umlou, ahat jong um chom lou, ta kimo chai jeng. Ahinla, Christian cheh cheh hiuvin, thinglhang gam nangho, Kuki le Naga, eiho, Pathen eipeh doh sao tabang ahitan, Christian jong hiuvin, eiho ikinahna uva ipi phachom am, tia kimo cham ahi. Akicham jeng vanga hi, ihung kivil kit nau, eihon Ukhrul igaphah thei nau, Senapati iphah thei nau, kum 20 mai lut chu. Kicham ta, kitha kiman um talou, kikapto um talou. Amavang masang ngai ngai na, pa khangthah hon ha het tapon tin. Ka sot thi mai ta jeh chun. Khangthah kiti le tulai class 10 sim ho in. Hiche abon chu 20 years tabang alut thei a le chun tua Meitei gal vang chu between 20 to 30 years kikah lut ding chu. Eihon phai phah kit nan thei diu chu. Hiche phai phah thei lang le chun tua mi, nam lamkai ho athi tamtah nim ta ve ta. Tua naote ho khangdong cha cha, class 5, 6 sim ho vang hin pha thei na ve ta. Kei gel dan a. Hia chu separate administration imu jongle amaho lunglhai lou ding. Imu lou jongle eiho kilunglhai kit lou ding. Kimun titin vang a kinem e. Mipi jouse kinepna separate administration ahin na. Le, aban hung salbe le hen. Mipi movement um thei le nati em ahilou le, UPF le KNO hi kinganse jing den le nati em? Hiche hi amani hi nganse phot ta ding ahi. Ajeh chu atiu hin suhkhel to khel tho leu hen hung boi thei chu. Abul abal a patna UPF KNO in hiche toh khat chi ipi pe ahi jeh chun. Adang ho sese in i support diu chu. Nasatah a i tosot diu. Ahi chu UPF le KNO chu koi chu ma hipoi kati. Amani sese nganse le dih talou ding. Mipi chun hoitah advice pe thei thei na pe diu, sum le pai tohdoh thei, nei le gou tohdoh thei. Nasatah a i tosot diu, amani chu nganse phot ta ding ahi chu. Mipi vang chu ahung kidai lou beh teng le chun nam lamkai hon a step khat chu hin la na ve ta. Hiti chu, hiti chun ka gel in ahi ken. Kipa um e, tuni kho i kihoulimna hichan chu hisah tin na. Okay. Aban kit lang jongle thu jat jat na kidong to kit ta tin na pa. Tuni kho hia pa toh, freelance writer Pu Mangkholen Haokip toh kihoulimna ana ve jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kit teng jongle kihoulimna ana ngaikhom kit tau hite, ka kipah lhon e. Ka kipah e.